hoćete, mogu ja vama tako snimiti na emisiji pa vam poslije emisiju. Ali mi ti više ne koristimo njih. Ja znam da niste. Mi smo ih izbacili. Ja to znam, a ko ima? Moram pogledati jer ja sam ih koristio, znaš. Ja sam ih koristio. Šta stavlja, ko ima? Vidiš. To ovaj mali igru. Ja gledam što čime radi ovo. Bora, daj malo svjetlo upali. Moram da snimim da vidi da je puno Bora. Si direktno sad ili? Je. Puno mijenju, jesi? Ja ti sam nego plaću. Da vidim što imam pa da ti pogledaš što si tvojima. Koji je to studio, a? Znaš što? On ima takav entuzijazam koji kod nas nikad neće biti. Znaš? To je meni... Nevjerojatno. Još ga drži. Ne može se on izlijeći, gotovo može. Kad vidim ja bližu ono Maršala i ono Vučni, ja sve ono umore.
Ona pojačala je ono ti kad namještaš, ja bi ono sve u moru tu. Pojačala nova je, 28.000 kućta, je rada, 3 km. 3 km je došlo. Evo ovdje treba. Ovdje. Ovdje dođi slobodno, ovdje stani ispred. Evo tebe, Evo, dođi Petra, ovdje. Ovdje mora, evo ovako tu malo. Ajde malo nazad. Ajde Petra, budi malo. Dođi. Da se nisi tu vrtio. Ajde, pusti ga, nekaj. On će sad kad počne, sad i kod ne napravljaju. Dajmo. Dobro, svjetlo. Bravo, to će biti. Morat ćemo malo puno pojačati. Stigni da ti se vidi, pa bitno je da ti se vidi malo. Oni su navikli svi pjeva. Dođu, sve će ubiti, ovdje pozvati. Ne, ovdje. Džabe ti kad je tamo, znaš, nije to onda to. Stvarno, da ima mogućnost na svijetu je krasno. Ilica pjeva. Ne, tvoj. Ilica pjeva. Aha. Tvoj Ilica. Tvoj. A je. Gasi je ovo svitlo, bi bilo dobro. Pa Ilica. Može ne bi, Ma ne treba. Samo ono kad pojačaš. Ono kad pojačaš dovoljno dobiješ. Mislim da izgasi. Ne bi treba. Meni ne smeta. Dobro. Nema ništa. Tebi je dobro da možeš okrenu kameru i tako, malo da možeš upati bar prvi red ako ništa. Bit će odlično. Gdje da je ovo monitor, da ti pojačam monitor, vidi. Ne? Čućemo, ne čujete sad. Ja ga mogu regulirati ovdje. Je li, dobro onda? Ja ga reguliram. Dobro. Dobro, neće. Najčešće dobro. Hvala vam lijepo i dozvolite mi da vam poželim dobrodošlicu u ime organizatora četvrtcih susreta Klapa i Brodeta ovdje u Turčinu. Danas je bilo veoma uzbudljivo od ranog jutra povlačenja šabake pa do takmičenja u samom pravljenju brodeta, a večeras će vam prvi nastupiti oni koji su pobijedili prije 2 godine u brodetima. Dakle, ove godine nisu imali sreće da odnesu to priznanje. Da ja ne dužim puno, da vam predstavim, iz Dubrovnika nam dolaze prekrasne dame. To je ženska klapa vokalnog ansambla Linđo iz Dubrovnika. Bog neka čuva moju Hrvatsku. Pjevat ću ti pjesmu, zemlja moja, ova će ti pjesma reći sve. Rodila sam tebi sina, pošto davina, da sam majke za te.
sad je u ravnici, bit će uvijek tu, a put tvoj. Dajem ti srce, zemljo moja, i bit ću s tobom u dobru i u zlu. I nema sile da mi te uzme, ja bit ću s tobom, ostaću tu. Dajem ti život, zemljo moja, i bit ću s tobom u dobru i u zlu. Podijelit s tobom sreću i tugu, Bog neka čuva moju Hrvatsku. Usne moje krunico dok mole, naši stari odlaze na put. Dok za crkve zvona zvone, igraju se djeca nova, što nam ostati će tu. Pjevat ću ti pjesmu, zemljo moja, ova će ti pjesma reći sve. Rodila sam te sina, pošto davnina, rađale su majke za tebe. Dajem ti srce, zemljo moja, i bit ću s tobom u dobru i u zlu. I nema sile da mi te uzme, ja bit ću s tobom, ostaću tu. Dajem ti život, zemljo moja, i bit ću s tobom u dobru i u zlu. Podijelit s tobom sreću i tugu, Bog neka čuva moju Hrvatsku. I nema sile da mi te uzme, Bog neka čuva moju Hrvatsku. Primorkinja konjajaše, primorkinja konjajaše, primorkinja konjajaše, srebarno se žargom paše. Primorkinja konjajaše, primorkinja konjajaše, srebarno se žargom paše, srebarno se žargom paše. Na Dunaj se nadiraše, sama sobom govoraše, Milico želi napisat i u bazu tangatisat, još da putira pičorne, Trimbingrada zamamila. Primorkinja konjajaše, primorkinja konjajaše, srebarnom
cvijeće od voska, munja u noći, kiša do kroska, tvoje je lice čisto i lepo, šalješ mi ptice kad si daleko. Moja, anđele moj, moja, anđele moj, tvoja su krila rumena zora, pašu mi svilja, ljeskanje mora, ispunjaš zvukon od jeke trova, mašeš mi rukom, zoveš se ljubav. Moja, anđele moj, moja, anđele moj, kažeš mi ljubi, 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 čekaj strepi, dani su grubi, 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 s tobom su lijepi, ljubavi moja, anđele moj, ljubavi moja, anđele moj, kažeš mi nije, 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 nestalo sunca, srce se smije, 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 s tobom kad kucam, ljubavi moja, anđele moj, ljubavi moja, anđele moj. Tvoje je čelo takla ljepota, snaga si vrelo moga života, da se u srcu pomakne gleče, jasnu i bistru otvoriš večer. Moja, anđele moj, moja, anđele moj, kažeš mi ljubi, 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 čekaj strepi, dani su grubi, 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 s tobom su lijepi, ljubavi moja, anđele moj, ljubavi moja, anđele moj, kažeš mi nije, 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 nestalo sunca, srce se smije, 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 s tobom kad kuca, ljubavi moja, anđele moj, ljubavi moja, anđele moj, ljubavi moja, anđele moj, ljubavi moja, anđele moj, anđele moj. Dođe u masu, idi svi. Pošla gore. Pošla gore. Nakon ovakvih divnih glasova, nakon ovakvih anđela, na redu je jedna muška klapa. Klapa nam dolazi iz komšiluka, iz susjedstva, iz dragog i prijateljskog Orebića. Dobili su ime, oni ne postoje toliko dugo, postoje djeluju tek 2 godine, dakle mogli bi se reći da su ne mladi samo po godinama, nego i po godinama djelovanja. Dobili su ime po najstarijoj ulici u Orebiću. Jedan aplauz za Geta.
kada doma nima, zabila hidra prava. Svi su ošli studirat, a ja ostam čaresan. Svi su ošli studirat, a ja ostam čaresan. Kad se nasukana na hridi prokleto, a kroz buže od Mariri vidasi čaremo, a kroz buže od Mariri vidasi. Vila moja projde, ne reče mi zdravo. Budi, ja sam reka, ljubavi je malo. Budi, ja sam reka, ljubavi je malo. Prokleto ti bilo, što sam te ljubio. Lipu mladost moju za tobom gubio. Lipu mladost moju za tobom gubio. Na Samorijelu, što sad bilo tebe, plignula bi grane, ljubila bi mene. Plignula bi grane, ljubila bi mene.
Ako se pomne fina projdeš mojim dvorom, tamo čudi triba. Ako se pomne fina projdeš mojim dvorom, tamo čudi triba. Providenca, providenca, to mi bila. Da mi dojdeš, kad ja. Providenca, providenca, to mi bila. Da mi dojdeš, kad ja. Ako se pomne fina projdeš mojim dvorom dok me mlada živa. Ako se pomne fina projdeš mojim dvorom dok me mlada živa. Providenca, providenca, to bi bila. Da mi dojdeš, kad ja. Providenca, providenca, to bi bila. Da mi dojdeš, da mi dojdeš, kad ja. Evo nje, di ćeš? Za njih kažu da kad su se rodile da su plakale u intonaciji. A one same za sebe vole reći da ono što ih veže i ono što ih spaja je, kako one kažu, pisma i prijateljstvo. Pivale su u Omišu, osvajale su nagrade po drugim festivalima, a danas su bili šampioni. Dakle, najbolji brodet prije cijele manje. Gran colo, l'amico io,
rodiš svaki dan u istu uru. Oka se duba ni usadilo, oka se kuću ni radilo, oka se dite ni rodilo, oka se na more ni hodilo. Vavi, Pusti, neka. Neka, pusti. Param, pam, param, pam, param, pam, param, pam, a moj Bože, šta se može? Param, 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 pam. Pa, naše malo slično mi svoje nema svoje stvari. Idemo porte, idemo mjese, idemo kada iš porte kantune. Svako naše malo čisto ima svoje grije. Svoje snove, lipe želje, one stvari, svoje kampione. Je malo živ, čaj misli čuju. Je malo živ, čaj do srca duju. A najdes i moja skoda bilo tužno od šaljivog roda. Param, pam, pam, param, pam, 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 pram, pam. Svako naše param, pam, pam, ako se i dogodi da nikoga zlo pogodi, a moj Bože, čas se može. Ako se i dogodi da nikoga zlo pogodi, a moj Bože, čas se može. Param, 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 pam, moglo je i svršit gore. Svako naše malo smišno visoka da je obsaka. Sve se vidi, sve se čuje, svi to znaju, sakri se ne može. Svaki, svakog skroz i naskroz gleda. Nigdje je lipi Bože, krvavi slatkože. Param, pam, pam, param, pam, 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 pram, pam. Svako naše malo misto u duši je uvijek čisto, je sveća mu na Cinderella čini dan vrijeme mine. Param, pam, pam, ako se i dogodí
golem. Prošle godine u Omišu na takmičenju dalmatinskih skladbi u konkurenciji popularnih skladbi osvojili su drugo mjesto. Pored toga imaju i zavidnu međunarodnu karijeru. Dakle, nastupali su u Mađarskoj, u Češkoj republici, nastupali su u Poljskoj. Međutim, kako sami kažu, najdraži nastup u europskim zemljama bio je u Sarajevu. Vrijedno je za spomenuti da je ovo najstarija muška klapa sa Pelješca. Dakle, domaća klapa, najstarija, djeluju 5 godina. Molim vas za još jedan pljesak. Dogovorili smo se s klapom Geta da ćemo otpivat jedni i drugi korčulansku stvar, ima moja polje, pošto smo već postali baš u vezi, Belješko korčulansko, jedni i drugi, kako radimo skuma pa ćemo bilo ti šta i on. Vila moja projde, ne reče ni zdravo, udija sam reka ljubavi je malo, udija sam reka ljubavi je malo, prokleta ti mila, što sam te ljubio, lipu mlada svoju za tobom gubilo, lipu mlada svoju za tobom gubilo. Da sam voljelu, što sam vidla tebe, brinula bi ga, ne ljubila bi mene, brinula bi ga, ne ljubila bi mene. Dragi suze moje, na kamen padale, kamen bi se raspao, suze bi ostale, kamen bi
da te zvizde ne vide, ne bi s nebeskih neba dilile, lipa moja. Ti mi budi nevista, budi krijesnica na mojim putima. Lipa moja, naša primera moja, kao mladu lozu lozu, a na škure zapucam zime, na škure, pa se moja rozdruga, oni zelena vas juda, čada prite, lipa moja. Da te zvizde ne vide, ne bi s nebeskih neba dilile, lipa moja. Ti mi budi nevista, budi krijesnica na mojim putima. Ti mi budi nevista, budi krijesnica na mojim putima. Lipa moja, lipa moja, lipa moja, lipa moja. Dakle, oni djeluju 6 godina. Po prvi puta su u našem malom mistu sa gospodinom Mirkom Radanom. Ispod strane dolazi nam klapa Kurjoža. Dita moj, već je 12, gladeni žedan sunce sja, zvizdanu peka. Doba je na strik polja stan, njemu se ne žure, što i kastina obrda, nigdi ne mrda. Gledajte dita tovara, moli ga nagovara, a se dobar pravilu, takva mu je čavun. Gura dita tovara, sve je žešća omara, skida ga puta rezmoj, dobri dita moj, dobri dita moj. Selo naše veselo, sad se vidu smije, jer go sve do večeri, doma doša nije. Radi što je stovarom, ništa se vida, nije niti večera, nervoza nije. Dida moj, dida moj. U krinu poza ponoći zareva je, noću tišinu razbila dreka paklena. Tak sombr se pridružija, pape mare pi, pa su deci budili, sve probudili. Gledajte dita tovara, moli ga nagovara, al se dobar pravilu, takva mu je čavun. Biće dita traži spas, siva crvena sa glas, vadiš udar tareznoj, dobri dita moj, dobri dita moj.
panu izmuča, vidamo, vidamo. Zlatna kiša pada na grad, ko zna gdje si sad. Gdje si ti, moja ljubav si ti, ovo je vrijeme bez milosti. Ti si jedna na putu mom, ja te volim s njom. Moru putuje, moje srce luduje, daj mi snage, sveta ljubavi. Sunce moru putuje, moje srce luduje, daj mi snage, sveta ljubavi. Sunce putuje, srce luduje, ljubavi. Ja živim za nas, zemlja nosi moj glas, u dubinu duše jer tu je moj dom, ja te volim s njom, ja te volim. Sunce moru putuje, moje srce luduje, daj mi snage, sveta ljubavi. Sunce moru putuje, moje srce luduje, daj mi snage, sveta ljubavi. Daj mi snage, sveta ljubavi. Sveta ljubavi. Neću srebro, neću zlato, ni bogatstvo cijelog svijeta, hoću samo da me ljubiš, da me ljubiš, da me ljubiš. Neću mjesec, neću zvijezde, niti sunce da me grije, tvoga neba želim sjaj. Ti si srebro, ti si zlato i bogatstvo kojeg nema, mog života smisao si, da me ljubiš, da me ljubiš. Budi moja sjajna zvijezda,
neba koje treba, nježnosti mi svoje daj. Meni trebaš ti da me voliš, meni trebaš ti čežnja duga, meni trebaš ti da me voliš, meni trebaš ti za ljubav. Meni trebaš ti da me voliš, meni trebaš ti čežnja duga, meni trebaš ti da me voliš, meni trebaš ti za meni trebaš ti da me voliš, meni trebaš ti čežnja duga, meni trebaš ti da me voliš, meni trebaš ti za Sljedeća klapa koja će nam se predstaviti zovu se Betula i limuni. Pitao sam šta znači Betula i limuni, odakle limuni. Kako tada nisam znao, ni sad još uvijek ne znam, jer još mi nisu objasnili. Rekli su mi samo da taj faktor koji se zove prijateljstvo, koji se zove druženje, je urodio plodom i od dvije klape, dakle od Dingača i Tiramola, sa samo 4 probe, pred vama su Betula i limuni. To je potreba. Opet se jutros naša lek mladu sprema. Ovega majko ni danas s nami nema. Sinje moru posle jedane noći I mu brige do kad će doma doći. Posteja spiza i sve vonja poljubi. Od svakoga se stidi. Na meni čare znaj, Sve se ovo smuči
jer nikad ti rada dogradi u kući. Ostavit Čale, vesla, brod i more, ostav se mora to, ča uze sve tvoje zore. Jadnog li majko, tog našeg življenja, našega čale, nam nikad s nami nema. Zašto, majko, ti ribara baš uzem? I tvoje lice baš životeru suze, ti radi sloge u svu tu muku tešku, bliže mu krpiš i kupuješ mu ješku. Mišarom bližeš se ti I u svaku zoru i nosiš šartu, pratiš ga sinje moru. ostavit Čale, vesla, brod i more, ostav se mora to, ča uze sve tvoje zore. Ostavi jarku svu, te mriže preranosti, hoćeš na moru to, ostavi stare kosti. Zoveš grihu, sve između kuka, satira je loze. Težačka ruka, radi mjesta gdje se mjeru, pa je znojen zaliv. Svoju nozu prvu Ilči ušake, na čas se mašklina, žujavom rukom drobila se stina. Spavlja se škraban, gdje se rozavila, tu se brana grozja. I vina se pila. Pijući ušake, na čas se mašklina, žujavom rukom
Dobra klapa. Najbolje su tako brizinski. Ne. Puno vježbana prelazi u filozofiju. Da, ovo je baš onako. Priroda sve što je znala, najljepše niti sunče u brežu, krošnje bora, oje dragulja, pjenu mora. A čovjeku tvome, što s tobom živi, u trenutku svakam, da ti se divim, tu razdošje Dalmacija, čarovanje, ti sasi moj svijet. Dalmacija, kublista svijet. Čarovanje, ti sasi moj svijet. Kad se nad tobom rastvara nebo, oluja pjesni, a more hara. Priroda nove, divaniti, čudesni boja, smjeri šara. I teško će znati, tko tu ne živi, da čovjek još može i kada pati, da tebi se divi. Dalmacija, čarovanje, ti sasi moj svijet. Dalmacija, kublista svijet. Čarovanje, ti sasi moj svijet. A posljednja klapa koja će nam se večeras ovdje predstaviti je klapa koja, da kažemo, ima najduže trajanje. Dakle, oni djeluju već 16 godina. Ta klapa je danas na takmičenju na Olimpijadi imala
isti broj poena kao i klapa koja je pobijedila Tiramol. Međutim, zbog nekih proceduralnih pogrešaka prilikom upravljanja brodeta, stručni žiri je, na njihovu žalost, odlučio da Tiramol pobjednik današnje Olimpijade. Međutim, za njih bi mogli reći i da su moralni pobjednici. Dragi prijatelji nam dolaze iz Trogira, pozdravimo ih jednim pljeskom. Dobar večer. Dobrodošli. Drago am plac, va muy eleva.
mome drago bar, van mu je leva, mome drago bar, van mu je leva, da saznala me, bigava zela. Ahoj, obcijenoka, šaški da gace, uj obcijenoka, šaški da gace, uj obcijenoka, šaški da gace, moja Dragana, pijacu place. Paradila pori, žamuti more, paradila pori, žamuti more, paradila pori, žamuti more, place Dragana, ne more broj. Ajde, još jedno, ajde. Ništa nova, ništa nova, poslije vešte i sve, u bitaru lipi snom, cilovi kod busi stan, raštimane sa ćunjom, zatvorene i oču, sa životu puno, zima okrenuta na njetrova, odrišena večercima, ništa nova, ništa nova, ništa nova, ništa nova, ništa nova, ništa nova. Pa je more stina i prozebri grtelini, uzgradele kraj komina, ima ko da te zamini, i dok jugostalno jača oko kuće reste rađa, sve se sprema da podivlja, a mi kao stara bova pravo cilja. Ništa nova, ništa nova, ništa nova, ništa nova, ništa nova. Uzalud privlače tvoje čačerečni na svaku, svi govoru bit će moje, familija već je pusta, pa ja vrimeni stari, poniženje i bol, i brišku ludiko baci, lamača još ni gotova, da ostari poglom naci, ništa nova, ništa nova, ništa nova, ništa nova, ništa nova, ništa nova. Pusti kanti i promukla već je klapa i po dobru svake pamti,
stare s nama svetlo šapa, naresle su nove plime, popucale surganine, još se pine dugi vali, po mistu revetova, gore pali, ništa nova, ništa nova, ništa nova, ništa nova, ništa nova. On je. Ponistraje brigo, a prazi su štine, s tobom za zeruga i pasar za vrime, s tobom za zeruga i pasar za vrime. Ponistraje brigo, a prazi su spine, Bogom draga moja za se ti žive, Bogom draga moja za se ti žive. Ponistraje brigo, a prazi su spine, i opet su se vrati da beže mine, i opet su se vrati da beže. Dakle, to je bila posljednja klapa večeras. Međutim, ja želim da kažem da, on će se malo zacrveniti, najveći krivac za sva ova naša divna druženja je moj veliki prijatelj, jedan vrijedni, marljivi, revnosni pjevač klapa i molim vas za jedan pljesak za Ivicu Jelović. Oni su pripremili neke zahvalnice, pa bi zamolili Ivicu da kažem čemu se radi. Ali ništa biti, došli smo do kraja još jednog druženja, ovo je sad već postala tradicija nekakva. Unatoč recesiji. Drago nam je da smo uspjeli to napraviti, vidio da su svi dobro zabavili. Moram zahvaliti svim sponzorima koji su sudjelovali, osnovnoj školi, da ne zaboravim, svake godine ne zaboravim reći. Hvala osnovnoj školi.
Hvala Antu, hvala meni stvarno, hvala našim tehničarima. Inače, prenos je išao uživo na internetu, naš bilo kojem dijelu svijeta mogu se gledati ova večer ovdje. I eto, nadam se da ste dobro zabavili, dođete na opet, a sad će jedni podivi zahvalnici za predstavnike klapa. Ko je u redu? Pugeta? Može na klap Pugeta jedan. Da, klap Pugeta, volimo se da... Hvala lijepa, hvala Kršu, uvijek ćemo doći da vam zabavimo. Evo nas, Đovice. Petula i limoni. To budeš Ivić gledati. Petula i limoni. Kurioče. Kurioče. Kako ti igraš? Dobili smo zahvalnicu za tiramur. Kaži to ugasnije, ja može nam veliki pljesak za tiramur. Inače smo imali običaj napraviti zajedničku pismu, međutim kako je dio klapa već otišao iz poštovanja prema njima, to ćemo preskočiti. Tako da je ovo naše druženje kraj. Pismo se nastavlja u klubu Janka. Hvala već jedan put. Hvala. Mislite što je bilo dobro? Ja mislim da to valja, znaš, ne mogu, moram poslušati kad stavim sve. Tekar moj.